Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша а войла. Шуьца къамел дийриг Дауд ву. ХӀара рогӀера 13-гӀа стрим ю вай тахана дӀайоьдуш ерг, Дала мукъ лахь. ХӀинца суна хӀун дагадеана аьлча, даимна вай гӀо ловза, гӀо ловза бохуш, массанхьа сайна и втюрить дина, баккъалла сай гӀо ловза те аьлла иштта. Испытать дан дагадеана суна цхьа герз. И шуна гина хир ду, муьлха герз ду. АК-103 вай фоновый суть тӀехь таллам аьлла яздина дӀахӀоттийна дара вай. ХӀинца вай Евроварфейс чу дон, Дала мукъ лахь, итт чохь АК-103-на макросций таллам бийр бу. Кеп-кепара картанаш тӀехь ловза а ловзуш. Ша мел верг юха керла канал тӀе дӀавазавелларг марша войла, хьоме доттагӀий. Шух хьагуллуш чӀогӀа хазахета, самукъане а ду вай, дуккха мел ду. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума хии суна, доттагӀий. Сай воцург кхин стример вуй, нохчий ву боху цо ша, но иза гӀазкхийн маттахь вистхила еш ву. Цуьнан цӀе хӀинца суна дага ца йогӀу. Цунах Дала аьтту бойла нагахь санна, я хьожур валахь мацца цӀа, хьожур вацахь, вай цунна доӀа дина-кх, хазахета иштта, короче, вай къомах кӀентий дӀагӀерташ болуш. ГӀазкхийн маттахь канал дӀалело хала дацара, доттагӀий, делахь хьайн мотт атта ма буй хьуна. Дуьнен тӀехь цхьанхьа тилавелла лелаш верг цӀеххьана шайн мотт цкъа а хезна боцуш кхечу къоман юккъахь ша цхьаъ лелаш верг. Аша шайна хьалха хӀоттавейша, нохчий тӀекхаьчча муха самукъа дезара цунна. Feindliches Team eliminiert. Интернет чу вала аьтту бац цунна. Интернет яц цунна, телефон яц. Кстати говоря, иштта адамаш ду шуна кху дуьнен тӀехь лелаш. Так, уьш 2-0 хьабохуш болуш, вай юкъадевлла, доттагӀий, шуна магар рубеж карти тӀехь ду вай. Так, АК-103 ю вайгахь шуна магар. ХӀара испытать йийр ю аьлла. Дог ойланца. ДӀадолийна хӀума ду-кх вай хӀара, дуй? Кхин вайна тӀе цхьа а ца нисло. ХӀара раунд хьаяккхий. ВорхӀ, ворхӀ, ворхӀ дуьхьал ловш. ХӀинца мукъана вайна цхьа кхочуш хьовсур ду вай, или вай цхьаьна кхочуш хьовсур ду вай. Так, иццу йолу хьадечу йо гераш ду. Снайперш. ХӀара боху бу цигахь цхьа боьха подствольник. Всё. Чай такко леци-кх вай. Цигахь и вуй хаьашна, Ӏовдалваьлла, цунна ваха а вахана, мара а иккхи со. АК-103 вай испытание яр бахьана хӀун ду аьлча, я вообще суна дагадара. Штурмовик ша даимна цхьа ловза волавелла волу штурмовик вац, ловзуш волу, замурованный олий цунах гӀазкхийн маттахь. ЧӀогӀа хир ма вай иза, ва ма вай иза чӀогӀа. Так. ХӀара дӀа ца яккха гӀуллакх дац. Снайпер. Со чохь гучуваллалц Ӏаш ву. Во. Меццахь цхьа снайпер ву. ШолгӀа снайпер. Мед. Оппала, и ца лацавелла, бехк ма билла. Дикка хьажа, иза лацалур вара. Штурмовик вуьйцуш ма дара вай, доттагӀий. Штурмовик каравезийча чӀогӀа персон ю иза. Sprengkopf gesichert. Делахь цхьацца болчара даимна цхьа персон лелош. ХӀунда иза нахана орда ца йо те алий, хета дац. Цо кхин персон хьаэцна, шунах цец а дуьйлу вай. Runde verloren. Шуна хилла хир ду и хӀума, аса аьлча. Verteidigt den Sprengkopf vor dem feindlichen Team. Runde beginnt. Кхин хӀун дара цигахь? Так. Вайн чат ма яра вай йицйина. Пока цхьа хӀума язъеш вац, делахь кӀентий хьагуллур бу аьлла теш ву со. Хаза хьагулбелла къамел доцуш. А вай, пинг шуна ма-гарра доттагӀий, кхоъ палочка ю. Иногда бывает йиъ йолуш, кхоъ йолуш. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Герзо шайн йолуш йолу урон хьаоьцуш ю. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Runde beginnt. Цунах самукъа а хуьлу хьуна, там хуьлу хьуна кхоччуш дуй. Хьан герзо шайн йолуш йолу урон хьаоьцуш хилча. Вай хӀинца хӀокхунна таллам бар бахьана иштта, хьалхо хьахийначунна кхин тӀе олу ас доттагӀий. Иштта тоьхча гирий шуна шиъ сразу дӀа а гӀоттуш. Дика ма хуьлий. О. Снайпер ву, инженер ву. Так, кху чу валал. Sprengkopf gesichert. А, доттагӀий, асфальт ца етташ ю-кх вай хӀара. Къамел дац цу тӀехь. Sprengkopf wurde zum Stützpunkt zurückgebracht. Кхийсалой вай. Sprengkopf gesichert. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Хьалхара метте хьалагӀуш-м ду вай. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Увайс Убаев веана. Ва Ӏалайкум ассалам, Увайс, марша вогӀийла. Дауд ву хьуна веза къамел деш верг. Муха ду хьал де? Убешки тӀехь ду вай, Увайс. 5-1 счёт ю. КӀентий. Герз тухуш бу. Дер бу. АК-103 хазъелла суна, Увайс, чӀогӀа герз хилира, къамел доцуш дуй. А тоха долийча чӀогӀа герз хилира. Против штурма нет приёма бохуш, иштта дӀаловш ду-кх вай. Когахь гӀар ца йойтуш йолу мачаш ю. Feindliches Team eliminiert. ШолгӀа меттиг хьабаьккхи-кх вай. Иштта цхьаъ дакъа дӀадели вай стриман, хьоме доттагӀий. Юха убешки тӀе даха мегар ду вай, тоха. Убешка вай карта ма дай, къаьсттина. ТӀаккха хӀокху тӀехь тренировкаш ян еза хӀокху герзаций. Даимна иштта сайн кланехь болчарна даим мед ловзош, мед бен кхин пильсон ца ловзош, Дауд-м, короче, нуб вара бохуш. Иштта представлениеш йолуш Ӏаш бу. Хьо ловзуьйтуш хилча дац, хьо ловзуьйтуш хилча, цхьа нах хьо сеца а ца веш, я пинг ца къийзош, я интернет ца къийзош, я, короче, варбакс ца къийзош. Кстати говоря, ас цхьана ролик тӀехь элира ца элира, ца хаьа суна, доттагӀий. Евроварфейс чохь вип ца хилча дац, минусе ца воьду-кх хьо хӀара варбаксций. ГӀазкхи варфейс чохь вип йоцуш хьо вуьсий, всё, минусе а вахана, короче, и герз тада ахча вовшах ца кхеча ю хьуна. Цундела хӀокху тӀехь массо а ма адаманна ловза атта дина ду. Дауд, салам, добавь в друзья, щас зайду. Дика ю хьуна. Дика ю хьанур, Калиматур, дика хуьлу цу тӀехь. Кхетта. Матвей, куда добавить? Я в Евроварфейсе, если чё. Матвей ву вай керла канал тӀе дӀавазвелла, поляк ву бохуш я, типа. Матвей, ты же поляк, да? Или как там ты сказал? У нас, кстати говоря, не говорил, кстати, сейчас скажу вам один новость. Тот аккаунт, на котором я сейчас играю, подарил мне один наш подписчик. Ему огромное спасибо под ником Странгер. Баркалла хьуна, доттагӀа, ю Странгер олуш волу вай подписчик ву, делла аккаунт ду шуна вайгахь дерг. Вай аккаунт, короче, не был пока полезен. Юкъадаха дезаш герш дара дуккха, тӀаккха ловза а везара. Хотя Евроварфейс тӀехь звание хьалаяккха вообще атта ду шуна, доттагӀий, цхьана батт чохь масийттаза хьалаваллуш, иштта. Оццул атта дуй те аьлча. Короче, хӀун ю, супер вип яц, кхин цхьа вип ю иза. Матвей, я на евро играю тоже. Хорошо, давай, добавлю тебя. Добавь. Подожди, сейчас ещё один раунд сыграем. Куда ты побежал, а? Прикинь. Вот, хӀара карташ дац, бӀаьрг дац, деза, веллачул тӀаьхьа бен ца воллуш волу карташ. Матвей, тебе, скорее всего, надо отписываться от нашего клана. Из-за тебя мне приходится говорить на русском. Ты не обижайся. Клан, как это сказать? Предназначен для родного нашего языка. Там есть, которые ещё на русском разговаривают. Ник его не знаю. Если тебя симпатизируют чеченцы, которые стримят, давай к нему подписывайся. Конечно, я его ник не помню. Так что извиняюсь заранее, буду на родном говорить дальше. Bombe platziert. Доккха гӀалат далийти ас, иза медан нис хьалха нисвелла волуш сай. Нормально цунна герз ца тухуш, мышка хьала ца вайуш дуй. Тапча эцна воллуш вара иза. Иза коьрте хьажийна тӀаккха аьлла. Тоьхна, цунна цхьа а хӀума дацара. Так, ара мед ву, ара снайпер волавелла лелаш, я минам дӀайоьллина. Картнаш чӀогӀа, хӀинца хӀара карта шуна дагадогӀу ду, доттагӀий, ву, гӀазкхи Warface, я муха дара. ДагадогӀу шуна график хьовсал. Wir haben die Runde verloren. И санна ду хӀара карта, но цуьнга тера доцуш цхьа кхечу кепара кхочуш ю кхунна, дац. Verteidigt die strategischen Orte. Цара муха дина суна ца хаьа. Runde beginnt. Так, вай цхьа оза дӀадуьллуш лаьтташ дайа а дайина, хьалхара раунд цара хьаяьккхи. Вай аьлчи дерриш дайира цара дайана. ХӀинца дика тасалур ду вай, Дала мукъ лахь. Гранаташ мичара хьакхуьйсуш ю ца хаьа вайн. Цхьанара хьакхуьйсуш ю цара. Карта вайн довзуш ма дац, ма дац. ДӀавала веза со карта. ХӀокху аравер ву со. Братан, говори на чеченском, я буду стараться понимать. Ну, как хочешь, давай. Оп! Ола, в засаде ещё сидят, а? Не стыдно ни капельки. Unser Team wurde eliminiert. Дауд, ас боху, прицел елла, ловза лой хьажа цуьнца. Ой, цу прицел ю те елла боху. ХӀара со хӀокху тӀаьхьа ерг санна дика прицел я яц хӀокхахь. Вай хӀокхахь вай ловза ца далар цхьа жимма минус хӀун ду хаьий хьуна? Ца ваша. Хьалме доттагӀий, массаьрга боху ас. Вайна хӀара карта вукхунах тера ду моьттуш, хьан чу девлла хӀара цунах тера дац, кхечу кепара. О, и вара хьуна со хьалха вийнарг. Цунна тӀера вай дӀаделли, ши тӀеман кхуьйсун. Цунна тӀера дӀаделли. Ахча бан сан некъана. Всё, хӀинца минусера дӀадевлла вай, доттагӀий. Цхьа жимма самукъа талуш ду, хьо минусера дӀавала волавелча самукъане ма хуьлий. Ткъа даим минусехь Ӏаш, Евроварфейс чохь ца хуьлу хьуна иштта. Runde Erfolg. erfolgreich. ГӀазкхи Warface чохь буксовать дехьа хьо минусера атта хьалавалур вац. Verteidigt die strategischen Orte. Хьо уггар тӀехьа лахахь лаьтташ валахь, гӀарра аьлла хьалавоьду со гой шуна, уггар лахахь вара шуна, со хӀинца хьалагӀуш ву. Вай да ма, кхидӀа хьалагӀур ду, ара ца ло. Так, оккхе цхьана кӀентий бохуш, марзбелча санна хеташ ву со цига, граната ца кхосса, на всякий, да, цхьа жимма къахко. А то хӀара меттиган шайн бизан бала ма баьлла, дукха тӀехвала там бу иза, снайпер ву-кх сесса. Так, обход. Опала! Али, и тайпа ма гӀаллай шуна, дӀа а вирзина, схьавоьжучу мерг элла. Духхам дац хьан, слушай. Йомаш ма леладе, даймохк ира бер бац хьан. Коллиматор 1 и 2. Овайс, баркалла хьуна, дика весеташ деш ву хьо, суна сагатдеш. ТӀегӀийта шиъ ву хьуна, ларза, давай. Хьалтур ю ца хууш, вис дерий ша, гирий шуна. О, гахь, вукхо гахь, ша, дориг дика хир ву суна аьлла, цунна дӀатӀегӀийти цо, короче. И того вукхо, хьан хьажа, гучу ваьлла, дӀаваьккхина. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Я хӀун до, эшош ма ду тхуна. Verteidigt die strategischen Orte. Так, хӀинца вай Runde beginnt. Камперить ца да. Вукхуьр ду моьттуш вац сан дохка. ХӀокхуьр дух дӀаяьлла, яьлла, соьций болчеран. Вай хӀорш дӀа чу хуьлуш, да, для проверки. Вай дӀа тӀехь чу гӀуш, хӀума дийр ду. Цхьаьш. Тамашийна меттигаш бац цига гераш хьийзош. ДӀалечкъар, хӀа, хӀокху лечкъина хила там баркъ бохуш, меттигаш ю, иштта талла а толлуш, дӀагӀур ду вай. АК-103 талла чу девлла а ма дай вай. Оккха са. Мила ван вожин? Снайпер ван вожин. ХӀокху вожин хир волуш вуй, хьажа, хьажа. In Deckung! Тигр ду-кх. Вожин цо. Ахча дала мегар ду, дӀа боху. Ой, хьан луш ду, я? Хьуна цӀе ник хьовсуш, Мали Лукас. Малика ду бохуш Ӏаш вара. Хьажа хӀара хӀинца нис. О! Цхьа выстрелина, шиъ дӀа ца ваьккхи цо. Bombe platziert. Чехка мач, мини тӀе ваьлча, короче, ца волуьйтуш волу мач, къаьхьа де бохуш, мач яц. Wir haben die Runde verloren. Йита волу со. Unser Team wurde eliminiert. Йолуш, хьо вогӀуш, хаа ца луш. Platziert die Bombe. Хьо хаза ца хезаш йолу мач яц уьш, чӀогӀа дика. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Цхьана денахь бархӀ стаг дуьхьал волуш, цхьана денахь дац, буквально тахана ду иза. Тоже Евро Warface чохь ловзуш вара со. БархӀ стаг дуьхьал волуш, тӀаьхьарий со виснера со, да. ХӀокху мачций, и полностью, хӀинца картинца дагадахьа ала там бу шуна, даг ца догӀу суна. Иза тӀехула чекхвелира со, да. Bombe fallen gelassen. Цхьа да дуьхьал ца кхеташ, дуй. Валлахь, бакъ ду хьуна. Цхьа да дуьхьал ца кхеташ. Граната сюда пойти. Bombe aufgehoben. Я, ши снайпер. ШолгӀачо леци со. Bombe fallen gelassen. Так, хӀара раунд сливать еш ю. Месси полностью. Аьлчи еш там бу тхо. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Пхи хьалаяккхи цара. Platziert die Bombe. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Runde beginnt. Ассаламу алейкум. Bombe aufgehoben. А, ос. Хьо варх цара дӀалуш. Ахча боя, дӀалуш вар. И дӀалур долуш ду вайн, да, ма, арцалуш. Шу деш бу вовшийн герз герча. Герз испытать деш бу моьтту суна. Макрос T103 ечу ду кхой доттагӀий, Евро Warface тӀехь. Уверенно ву-кх со хӀара сайн кхетар ду аьлла. Гой хьуна, коьртах мел дика кхета. Кхин баш хьежо оьшуш дацахь. И снайперш бац суна просто хьаьххакх. Муха ву хьо? Дика ву, дика ву. Хьо муха ву? Бандит. Из Гудермеса. Спалился ты, дӀавала. И валларг цо вуьйр волуш санна хета суна. Эдо, цкъа гучуваьлла и цунна. ТӀаьххье хьан а вор ву. Снайпер. Цо детташ долу герзина тӀаьхьа а хенахь, цхьацца болчаьрга, о, детташ герз ду иза. И даго тӀелоцуш дац сан. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Ас бариш ву, цо вуьйр волуш санна хета, тӀаьххье ван а вена вийна. ХӀумма а дац, хӀокхул хьалхар, чи, хӀокхул хьалхар карти тӀехь оха хьабаьккхира меттиг, хӀокхахь цара хьабаьккхи, хӀумма а дац. Вара дера ойс, хаза ву, Криме воьдуш ма вара. Мила ву Криме воьдуш? Шу вовшийн вовшаш ву моьтту суна? Вуй? Тера ду шу вовшаш волуш. Карта хьуна ца довзаро дуккха меттиг дӀалоцу, роль играть йолу. Иштта, короче, минус. Уже по нам видно, вайн и меттиг йовзуш йоцурий. ХӀинца вайн довзуш долу карти дӀа ду вайн, да, ма. Так, хӀара мила ву? Матвей из Польши добавился, по-моему. Коллиматор. О, хьагуллуш бу, хьагуллуш бу, Генти. Мухьаммад, то есть Monster Warface ву хьан вен. Komm rein. ХӀара мила ву те, komm rein бохуш? Так. ХӀинца кхин карта ду. Бридгес. Бомбел Леген. ХӀокхахь тасалур ду вай. Хотя вай цӀий дох ца деш, ангар чу ца доьдуш, хьан чу даьхкина ду шуна доттагӀий, цуьнан метта вай молуш хи ду. Чекхдаллалц муьлур ду вай, цӀий дох дан. Альфа чохь ловзур ду вай, цхьаьний российский чохь. Боху Дала мукъалахь иштта. Альфа, гӀазкхий Warface чу вер волуш ву со хӀара стрим сацийна. Аьлчи стримам дӀайоьдуш хир ю, но 10 чу ваьлла, 10 чохь АК-132 еш ву со, хьоме сан ваша Увайс Убаев вара йо. Может, вай и 103 тоьхчул тӀаьхьа тӀаккха цхьаьний ловза мега вай тӀаккха, нохчо волуш кланера цхьа вай ваша вара, шайца ловза хьаша бохуш, чӀогӀа ловза лууш ву и вайца. Дала мукъалахь, кланерчаьрца договориться а дина, цаьрца ловза а хьовсур ду вай. Охо. Иштта необычный картанаш ду-кх шуна доттагӀий, хӀокху Евро Warface тӀехь дац, хьо любой чу дӀаюкъа ву хьайна. Ва, хӀара карта суна довза а довзийта, иштта картанаш хуьлу хӀокхахь дац. Хотя гӀазкхий Warface тӀехь дан ма дай варш. Так, цига вогӀуш цхьа ву моьттуш ву-кх со. Вац. Идём тихо, тихо, тихо. Нас никто не слышит. А! Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Ма боккъалш. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Ца кхийтира со, Увайс, и ма боккъалш шича ву Дауд боху ду. Синца скилл ву. Адам, ахь соьца забарш яхь дуй, ас скиллах вийр ву хьуна. Ас хьо сайца играх, хьо кланехь хӀунда ца вуьту хаьий хьуна? Хьо сан хенара вац, цундела ца вуьту ас. Соьца иштта забарш ма елахь, скилл ву, хӀара ву, важа ву бохуш дуй? Хьо жима ву. Прямой трансляци дӀайоьдуш йолуш боху хьуна ас хьоьга. Сайн шичига луьйш ву шуна со, хьо ме доттагӀий, бехк ма билла шуна. Feindliches Team eliminiert. Хьалкхуьуш болу. Runde erfolgreich. КӀентий бац уьш, цхьа жима воспитание дӀа ца кхаьчча царна дуй. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. ЧӀогӀа балахьара, бакъдерг аьлча, шайн юкъа магийта хьо. Забарш а кхидерг до. Скилл ву. Со скилл ву алийта ловш ма вац со хӀокху. Хьо суна хьайн кланций ван а веана, бета дола а ца далуш болу кӀентий балуш, клане а веана, цӀерга кланехь болчаьрца девнаш дахийтина, со царна хьалха юьхьӀаьржа а хӀоьттина, ведда вахана хьаьжна ву хьо со, дуй? Со воцучунций цхьаьнцций а ма е хьайна вовзуш волу стагийца забар, скилл ву, милла ву. В общем, го баьккхина ван а боьхуш ма бу. Bombe platziert. Гонахь нубаш нисбелла, и гӀуллакх. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Так. Два, один. Ва, дӀаволалуш я снайпер хет суна. И муха дина цара карта? Bombe fallen gelassen. О, хьалюз, хьалюз, мед, молодец. Bombe aufgehoben. Браво, чувак, нийса кхетта. Ой, ас юьйцург сайн шича вон. Нагахь санна и сан шича валахь, со миччахь кхетта. Представь, де берриш снайперш бу, это на вообще сюда дуьтуш дац. Нормально герз тоха дуьтуш дац. Как покинуть-то без знак, види? Дика ловзахь, цо затащить дийр ду со. Аьлла хеташ ву со. Леци. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Леци. Bringt die Bombe an. Вайна хаьа, хӀинца дан деза. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Леци, дым кхуссур бу кхо. Волу цо кхин снайпер. Bombe platziert. Так, цигахь вайнаш ван боьхкуш бу. Значит, они там. Подтягиваемся, ребята, давайте сюда все. Снайперы, да? Ага, инженер остался. Wir gewinnen die Runde. Давай, Адам, со шича ву. А, сабар делахь, Адам. Кстати говоря, нагахь санна хьо иштта и лелош валахь, хьуна казаться деш ду, тхан шича ву Адам бохуш ник йолуш, канал тӀе подписаться дина. Цунга луьйш вара со сайн дагахь. Бехк ца буьллуш хир ву ахь, дуй. И ву соьца даима иштта забарш еш. Дуккха жима ву иза, велла дуй. и ву аьлла иштта, короче. Аьлла дара ас. Хотя цунах видео дӀагӀаза. Цунах хуур ду, и шайна боху сразу. Никаш тоже цхьатера ю шуьга. Ма бакъ дацара вайн гӀазкхи Warface тӀехь далахьара. Дац вай иштта урон йоьцу, вайн герз тоьхнар ду боху. Всё. Туйтар яцара. А, тащер бохуш, легионер бу и найнс. Тащер. Тащерш дац вай, да. Ва алейкум ассалам. Bombe platziert. Марша войла, Жабраил. Вай АК-103 испытать деш ду хӀинца, Дала мукъ лахь. Евро Warface тӀе а девлла, юха гӀазкхи Warface чу дуьйцу ду вай. Юха кал доккхуш ду аса хьуна, Жабраил. Дуьххьарлера тема вай иштта яра. ХӀара накъост вац хӀинца, хӀара мила ву ца хаьа суна, хӀунда со YouTube чохь гина хаьа цара, гӀазкхи мотт, немецкий мотт дуьйцуш, английский мотт дуьйцуш вара соьга. Я нохчи ву хаьа, короче, вообще чӀагӀвелла и кӀант. Wir haben die Bombe entschärft. Соьга дружба яйтар, добавить йина, ша суна хӀинца юкъа а ваьлла ловш вара. Verteidigt die strategischen Orte. Ой, хьахетарехь. Runde beginnt. Кхечу къоман болчарна иштта ловзуш хаза делла моьтту суна вайца ловза. ХӀинца снайперш лар ца лахь цара хӀокхахь садакъа луьтуш вац. Царна санна ара корта довзаре, ца довзаре аьлча, вообще вай хӀокхахь шаьннаш кӀезиг ю шуна доттагӀий. Карта YouTube чохь иштта кхиберш ловш гар доцург. Кхин абсолютно суна знакомый дац. ТӀаккха мичара хӀун хьатуху, герз хьатуху хаар доккха ду, ма дай. И хьан ша ерриге опыт, и юкъа хьуна ловза хаар дӀадаьллачул тӀаьхьа. Герз тоха хаар дӀадаьллачул тӀаьхьа. И карта хьуна дика довзар дац, и юкъахь дополнительный опыт дац. Оппала! Представь, де. Verloren. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Эсинц яххун ник Warface. Урон дика ма йоьду вайшимма, да. Урон дика йоьду. ХӀинццехь суна хилла гудар хаьа шуна. Экран. Экрано свернуть ца динера. Ас и компьютер чу яьлла йолу, и сай, и цхьа вирус яьлла, кец йоккхур йолуш ма ю ас. Дала мукъ лахь. Гиний шуна кӀентий, снайпершна дуьхьал тийсало кӀентий, тӀаьхьарий хан дукха дарбелла. Дарбина вай цара. Хотя у меня не было шансов вай дукха вай, цунна дуьхьал шиъ снайпер дӀа ма ваьккхи вай. Нуба снайперш хиллар бу вай нисбелларш. Гучувели примерно тенга ву. Меття ву. Я, я, дӀаваьккхи шу ма вовшах кхетта. Ва алейкум ассалам, тӀедиллархо. ТӀедиллархо, мила ву те вана? Йо, канал тӀе дӀавазвелла вара, или Warface ловш вац, и суна хууш. Йо, ву хаьа, суна олуш вац. Wir haben die Runde verloren. Вай активный подписчик, короче, комментатор ву иза, Одноклассники чохь. Цхьаццана гинера суна, короче. Сам знаменитость аьлла, иштта сих-сих хьовзош ву, дац, тӀедиллархо аьлла. Ник ца го шуна, со дагаерта. ХӀокхахь снайперш ойхьазбевлла, хӀокху карти тӀехь бакъдерг аьлча. Царна меттиг бакъ доций дӀахаийтира вай, хӀокхул хьалхара раундехь. 4-4, счёт сравнить еш. Так. ХӀинца. Цо герз тухуш чӀогӀа подозрительно, бакъдерг аьлча. Танкан туьйра. М20. ДӀадовла, кӀентий, слить е, цхьаъ хӀода яц шу. Вайчара снайперш хетта шаьш, тӀаьхьа де дийца. Unser Team wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Хьан нубаш болчух тера ду уьш. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. АК-103 тухуш ду вай, доттагӀий, АК-103. ДӀайоккхур йолуш яц. Раунд чекхъяьлларц. Оьшур далахь а, дацахь а. ДӀадолалуш лаьтташ ван боьхуш дерг муха хеташ. Хьалий, я. Мер кӀелле ван хьажа юккъе снайпер тӀе. Ого. Представь, ден берриш снайперш ма бу. Сан дуьхьал муха ловзур 103 яц. Bombe platziert. Wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Erledigt. Суна шу чӀогӀа хета, къамел дац. Ялхан дуьхьал. Нисвелира ас. Ак, сан деллакх суна, сан ваша. Дера делла, Странгер олуш, цхьа ник йолуш, вай подписчик волуш, вай вашас деллакх суна. Мистер Дауд, садаӀийта тахийта ас, пока. Так, по-моему, хӀара кхоалгӀа раунд ю вай ловш. Делахь суна чӀогӀа дезаш, суна тӀехь ловш хазахеташ долу карта нислуш дац. Иза юкъа вахалуш вац, хӀун ду цо, хӀокху гӀазкхийн Warface тӀехь. И цхьа хӀума дика дара, хьайна луъу карти тӀе юкъа ваха йиш йолуш. ХӀокху чу-то лаха дӀахӀоьттина. ХӀокху нохчо аьлла ву сан. ХӀокху чохь бу шуна дуккха вай нах, дац ловш, нохчо 95. Например, хӀара добавить ца динарг суна вообще мила ву ца хаьа, хӀара друзьяш аьлла дӀавоккхур ву вай. Бехк ма бина, сан ваша, хьо хьош валахь нагахь санна, хьан мел яийтина йолу дружбаш принимать йо волавелча, меттигаш дӀа а бовлий, тӀаккха бисинчара, со добавить хӀунда ца во, хӀун гӀуллакх хьуна бохуш. Добавить ца воккху меттиг ца хевшина, сан ваша. Со хӀинца бен дӀаволалуш вац стримаш яха, видеош вуьшта йохуш долу дуккха хан яра вай шуна ма хаьара. ТӀаккха стримаш яха волавелчахьана дуккха хаза вай къомах, вай подписчикаш хьагулбелла хаза хета. ТӀаккха уьш хьагулбаларе терра друзьяш ю. Добавляться дан лаьа сразу. ТӀаккха YouTube чу язъеш волу, друзьяш юкъа язъеш волу вообще дац тӀаккха. Уже на психику действовать до, цундела бехк ма белла, доттагӀий. Шуьца язъян чу ваьлла ву со, я играх ловза чу ваьлла ву со. Аш YouTube чохь язъеш ерг да ма, ас йоьшур ю шуна. Играх ловза аш со виччахьана дац. Евроварфейс чохь цхьа жимма ловза гӀерташ, курс игры хаа гӀерташ дохкуш ду вай. ГӀазкхийн Warface чохь ца ловзийча, тӀаьхьа тийсабелла. ТӀаьхьа тийсабелла, короче, хьан урон дӀа ма гӀойла, я хьуна варбаккаш вовшах ма кхетийла бохучу хӀокху чохь. ХӀинца чу а девлла, короче, хӀара дуй а хиъна, уггар дукха далахь вай, цхьа бутт хир бац вай, ерриге видеош вовшах тоьхча хӀокху чу девлла. ХӀора ден чу довлуш ма дац вай. Verteidigt den Sprengkopf. Runde beginnt. Ловзийтар дехар шуьга дац. Я шаьдеш яла чат чу язъеш, игра чу язъеш. Так, уже четвёртый подход ю вай, АК-130 еш на испытании. Макрос, кстати говоря. Макрос ю дера, макрос ю, Даудс макрос лелайо шуна. Дера йо, къамел дац, да, лело ю кхой. Охо, шиъ цхьаьна нисвелла, палхи. Неожиданно. Навалай, моя та, нис дукх, брат, легионер. Так, юху ден ца луш ву карта нисделла вайн. Дера делла. 4 против 5. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Ала цхьа чӀичӀ аьлларг нисвелла тхоьца, короче. Раунд хьаяккхар нисделли тхан иццехь, вуьштам хьаяьккхина хьаяьккхина. Магар нубаш шоьций бу, уггар хьалха воккха нуб со ву царна юкъахь. О, гирий шуна результат на действии, снайпер йо шуна, дӀаваьккхина доккхар. Мел дика кхетала макрос. Хьажа? Хьовсийша. Машалла, мел дика кхета. Хьовсийша, хьовсийша, тела вайна. ЛадовгӀа иштта чам хиъ бадар. Дукха хан яра суна иштта герзий чам хьахаза. Тем более АК-103. Для меня это вообще было чужое оружие. А хӀун дуьйцу, медций со ловзавелча доккха хӀума а хеташ дац. Аса ресет дийр ду шуна, доттагӀий, шу ловзуш шу бохуш, лелла ма ву со. Так, тӀаьхьара виснарг нохчо ву. Нохчо против нохчо. Какие результаты будем, посмотрим. Будет, то есть, будут. ГӀазкхийн мотт не очень, я. ГӀазкхийн мотт, шуна бакъала суна, сан бийцарх цхьа а моттахь, доттагӀий, гӀазкхийн мотт любойчун къовсур болуш бийца хууш ву шуна со, да. Просто хьайн маттахь атта хуьлу-кх хьуна. ГӀазкхийн мотт бийца, гӀазкхийн мотт бийца, короче, гӀазкхийн маттахь хьан дуккха подписчикаш хир ма ву, вай подписчикаш вай мотт буьйцуш берш хьан бахкийта гӀазкхий. Шайна дӀаийра уьш иццахь, шайн мотт буьйцуш, короче. Мичара тоьхна вийца? Тайп ечу ма ву и гантам. Так, Дауд, Доун, Доун бохуш цхьаъ ву хӀокхахь, Даудин. Хьан мотт ца бойзу хьуна хӀокхахь, со нохчийн мотт буьйцуш ву, хьан юккъе английский буьйцуш. ТӀаккха общий цхьатера догӀий вай шун дуьйцу, догӀу ца догӀу, шун. Feindliches Team eliminiert. Die Runde geht an uns. Verteidigt den Sprengkopf. Брат, ас диканиг юьтур ю хьуна. Runde beginnt. Красавчик, брат. Бош. Диканиг комментарий ю яхьа ютуш, Джабаил. Ну, хьуна юьтур ю аса. Любое время. Гирий шуна. Шай снайпер санна хета, АК-103. Мел дика хета. Просто хӀинца и снайперин повезло, что у него альпине дац, я отвлёкся, цхьаъ вевина, сразу герз дула а дина, вукхунна хьахьаьжча. Der Feind hat unser Team eliminiert. Runde verloren. Секундаш доккху роль играть ма ю йоккха. Verteidigt den Sprengkopf vor dem feindlichen Team. 6 hours ма ю чохь боху. ДӀавала, Жабраил, хӀокху чохь. Дукха хӀумаш ю, дӀавала, дӀавала, Warbox яхь йогӀуш. Цига граната кхуссур ю вай. Примерно. Меттехь снайперш дӀахуьттуш айдал ду. Один на один валий со цаьрца. Юху. Вац цигахь цхьа а. Хочу бийсий вай. Шиъ висна цига. ЧӀогӀа дӀалечкъина хӀара волуш вуй, шиъ вуй. Хьо карти объёме хьайшан дӀалечкъа меттиг бац хьуна. Хьо тӀехьа ву. Важа яц на 103, на 25. ХӀун ю, Жабраил, на 103, на 25? Нохчо ву шуна хьан снайпер ечу, тӀов, чайтак ечу, нохчо аьлча ву, со тӀаьхьарий герз тоьхна. ХӀокху чохь болу нохчий бац, Евроварфейс чохь болу нохчий, дукхаберш, шайн ненан мотт бийца а ца хууш ма нах ма бу, просто ша нохчий вуй хаьа цунна, кхин хӀумма а ца хаьа. Хала ма хеталаш, иштта да ду шуна, вежарий, аса бакъал боху. Просто ша нохчий вуй хаьа, 95 дилла дезий хаьа цунна. Иза вайн клеймо ма яй, вайн гӀазкхаш тӀех-тӀехьа ечу дуй. 95-й али байн. И 95-й вайн вайх ца безаш, вайх боьлуш байн олуш ма дац цара. Иштта 95-й тӀе а тухий, шен нохчо аьлла ник тилли, всё, кхидӀа. Хьо цунах нохчий маттахь чохь язйичий дац. Хьо велла Ӏонкар хӀуттур ву хьуна, цо и хьоьх кхетар вац. И ма ду вай дуьйцуш дерг. Нохчий хиларх ма ца тоьа шайн мотт хууш ца хуьлу. Эхь ма ду и просто. Вай Вай маттах дош ала эхь хеташ нах ма ду вай тӀаьхьара. Иза хьол тӀе даьхна вай, дуй, хетий хьо? Бакъала даьхна вай. Гучувала. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Я, вир, ас вири. Bringt den Sprengkopf zu unserem Stützpunkt zurück. Runde beginnt. Хьажалахь, со нохча вистало. Sprengkopf gesichert. Нохчо муха ву аьлла, лаьзина аса. Дика ву хьо, как ву боху. ДӀадолу хьуна мотт хууш волу. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Wa алейкум ассалам. Runde beginnt. Хьо вахарий аьлларг вийна. Дика ца го шуьца. Хьо вахарий аьлла хилла. Алим жим чувство юмора йолуш ву шуна, со чохь вуьйцуш волу нохчо. Аса хьо муха ву аьлла хаьттича, дика ву со ма аьллера. Хаза ву ма олу со аьллера. Вуй те бохуш волу. Вуй те хьо хаза бохуш волу шун вара. Молодец. Биц ца белла шун цунах чу мотт. Хаза еза сан иштта кӀентий бисина. Хьаьстина ЕврогӀаларчу чохь ду. Шайн Россия санна дукха ма бай окху чохь ловзуш нохчий. Хилла-кх суна муьлхха бен вай а дац. Так, вай снайпер лацале, нохчо хир волуш ву цхьана вуьшта баьхьа ваьлла, йо снайпер хьийзош. Нохчо а мекке дийцча. ДӀалечкъа деза вай. Так. Ас дегделар нам невыгодно. Кхин чохь тоже невыгодно. ТӀаккха вай хӀокху цӀийнан тӀехьа дайа ду. Яри со висна шуна. Против двоих нет приёма боху. Когахь бешеный матч ю, что и добавляет мне плюсы. Волавелла ларам дика дац ца бакъдерг аьлча. КӀентий стопроцентно кочашна гонах хезна Ӏаш хир болуш бу. Ца хьовса, хьовса. Ца а гучу ца волуш шу. Ма эхь дара шуна, представить де. Со цхьаъ бен вац, шиъ ву, шиъ камперить деш ву. Муха хилча. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Erobert den feindlichen Sprengkopf und bringt ihn zu unserem Stützpunkt zurück. Runde beginnt. Комп яц. Цецвуьйлуш бахий ахь, брат, перчаткаш отдача вахьа йоккхуш еш делахь дохку, маршо дика кхетар йогӀу. Перчаткаш отдача вахьа йоккхуш дерш хуьлийла ца хаьа, суна бакъдерг аьлча, брат. Снайпер вожийна и нахо, точно. Иза бен йоьдуш перестрелкаш ма йогӀу. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Нормально. Bringt den Sprengkopf zu unserem Stützpunkt zurück. Runde beginnt. Positiv. Ого. Алей, я ма гӀо велира со. Керла юкъадаьлла долу. Жабраил, ца дойсу суна. Вайгахь дерш тоьаш дара вайна. Так, раунд дӀа ма яьлла. Вай испытание АК-103 на Евроварфейсе закончить, завершить йира вай. ТӀаккха юха гӀазкхи Warface чохь хӀинца счёташ гуш ю-кх суна, цхьаццанхьа со хьалха меттехь хилла. ХӀинца вайн дезаш долу карта нислахьара. Цу тӀехь ловзур вара со, может, хӀара дӀадаьлча нислахьара. Цу тӀехь саца там бу, кхин цхьаьна раундана. А так хӀара дӀаяьлча завершить дина, евро Warface. ГӀазкхи Warface чу дан 103 тур ю вай, макрос ций тоже. Вайн результаташ муха яло хьовсур ду вай. Хотя стопроцентно хаьа суна хӀокху чохь еш йолу результаташ, чохь сан ялур йоций. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Может, я яла там, ну. Так. Переулки, то всё. ХӀокху тӀехь ловзам лаьара суна, далахь вай, цхьа барт бар. Бан долуш, завершить дийр ду вай. Да, вот. Заюшки, ты был на ПТС? Рядовой Warface. Хаюшки, да, вот ты на ПТС играл? Кел юкъадалдал. На ПТС вообще не играл, короче. По-моему, и не буду играть. ПТС это типа как тренировочный лагерь, что ли, наподобие этого. Так, на Евро Warface, что мы запланировали, завершим, то есть, ой, Ак-100 испытать яр хӀокху тӀехь дӀадерзор ду вай. ХӀинца хьалха доттагӀий вай. ГӀазкхи Warface запустить дина. Щас заходим в русский Warface и там будем испытывать тоже Ак-103. И я опять говорю, уверен 100%, что таких результатов, что я сделал на Евро Warface с Ак-103, на русском у меня 100% не получится. Почему? Потому что, короче, там всё без випа, если ты останешься в минусе. Без варбаксов вообще не вариант. А на Евро Warface, наоборот, короче, даже если ты без випа останешься, у тебя варбаксы в минусе не будут. Это редко, если ты на долгих миссиях играешь, на долгих, там, может быть, понадобится тебе потратить варбаксы, а так всё там нормально. По-моему, с Евро Warface, с этого русские разработчики, то есть разработчики русского Warface пример с Евро Warface не берут и не собираются, потому что там конкретная халява. Где халява, туда все идут. Разработчики русского Warface, думаю, вообще не хотят, чтобы ихним игрокам там халява доставалась. Удачного стрима. Там новая миссия Анибус. Так, щас мы зашли в русский Warface, дорогие друзья, хьоме доттагӀий. Да. Короче, чё-то заговорился я на русском. Щас тоже АК-103 возьмём. Где у нас она? Вот здесь. И пойдём на ПВП. На любую карту. Вернее, не на любую карту, а давайте пойдём на посёлок. Короче, тоже Включаем здесь тоже макрос. Немножко тренируемся. Тренируемся. И поехали дальше. Ладно, удачи, Дауд. Всем нам удачи. Воины потерпели поражение. Алле, пока яла са ас и Аргони 95 клан ялхор яр боху. Здорово, красиво было бы. Я без випов плюс иду. Там в пирамиде. Короче, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Team of Stranger. Марс вогӀий. Герз толой. Мас дон йо, да, вот перчаткаш дуьйцурш далахь, хийца хьал. Жабраил, ахь дуьйцуш долу перчаткаш суна ца девза, пока сайчаьрца тоам бийр бу ас, бехк ма билла доттагӀа. Так, 34, то есть я поздно зашёл. ХӀинца гӀазкхи Warface тӀехь тоже 103 ю вайгахь доттагӀа. Шуна ма-гарра. Тохийти, тохалой хьовсур ду вай хӀинца. Испытанеш вай ма боху, по-любому вай. Хир ю аьлла ца хета суна, далахь вай. Стараться дан дезаш ду-кх дина дац. Во. Цхьа а оза ца леш, шиъ дӀаваьккхи вай, и вообще редкость ю шуна. Так, шиъ пинг ю вай. Когда гӀаз, Евро Warface чохь йиъ пинг хуьлу сан. Цхьа жима цигахь усилить йиччахьана, цигахь хир яра аьлла хета суна пинг лакхара. Так, а гучувала. О, дика дуьйр. Мас дон йо вегахь, донаш кӀезиг ю вайгахь доттагӀа, шиъ дон бан яц. Сразу коронный вопрос ду обычно. Первый луш дерг. Дауд, хьан маца дон ю? Дауд, хьай склад гайта. Кхин хӀун дара? Дауд, цхьа патрон тохал ахь. Атта хуьлу. Чё-то хьажа вай. Макрос хьуна лиъчи, ца лиъчи тухуш ма бу иза патрон ца луш. Иза хьуна подствольник ечу волчун дац, иза, са ма ду ответственный ечу. Ахьа вайта, мичахь ву? Ца кхетий цунна. Во! Гирий шуна? Кхеташ ю шуна вай иза? Кхета йолаелла. Шайн марзбелларг деш бу, кхо гӀар иштта ловза ма ца вуьту чуьра аракхуьлуш. Гуш дуй шуна? Вот такая мода у русских, короче. Проиграешь, проигрываешь, не дают тебе нормально играть, выкидывают. Можно подумать, они с самого начала, короче, хорошо играют здесь. Я только что с Euro Warface перешёл, вы видели, никто никого не выкидывал там, ничего не делал. А тут что? Сразу голосование, голосование. Меня в скором времени, ребята, короче, думаю, выкинут сразу. Так как я заранее знаю, что у меня, как в Euro Warface, здесь из АК-103 выбивать людей, короче, мочить не получится. И это говорит, что ты заранее вылетаешь из комнаты. Вроде бы звук шайга тоьхна ма яц. Граната тоже взрывается как-то необычно. Непривычно тоже. О! Иштта чуваьлла вара со доттагӀий хӀокху, шуна ма-гарра, короче, как говорится, поздно зашёл. Ну, мы всё-таки проиграли, по-моему. 6-8. ХӀун эр ду? Со цецваьлла-кх иштта результаташ ярна. 6 и 8, ялх стаг хьуна кхачийтар, и вообще редкость для меня. Потому что читеры играют за тебя, короче, за всех, за себя, короче, за весь Warface. Если ты хочешь даже завалить любого, тебе не дают нормально играть. За тебя, которые играют читеры, и убивают их, и ты не успеваешь никого завалить. Так и было здесь. Хотя особо читеров не замечал. 73-83 счёт йолуш, короче. Чекхъелира иза. Так, карту меняем, можно. Трейлерный парк. Давайте на трейлерный парк поехали. Шуьца къамел деш верг Дауд ву шуна, хьоме доттагӀий, кел хьовш болчаьрга, хӀинца шайн экранаш хьалха ваха хижинчаьрга баха ца дезара. АК-103 испытать еш ду вай, нагахь санна шу хьалхе дуьйна хӀокху стриме хьовш далахь, 4 сахьт хьалха назад тӀехӀиттало шуна. Цигахь вай Евро Warface тӀехь дара АК-103 етташ. ХӀинца гӀазкхи Warface тӀехь ду вай. Истехь йиъ бой яьккхина вай, хӀокху тӀехь йиъ бой яьккхина. Вай результаташ муха хуьлу хьовсур ду. Не только хьо цхьа ловкий игрок, хьо цхьа чӀогӀа игрок. Хьан урон герзо хьан муха оьцу? Вай внимание ца ярх цо чӀогӀа роль играть еш ю шуна, доттагӀий. Ас баккъала а боху, хьан герзина, чу яздина йолу урон данныйш юй, иш йохкарш вай внимание ма ца йой, короче, цуьнан урон дӀа ца яхарий, хӀара ца яхарий, уьш дуьйцуш вай, типа отмазкаш, читерш бу бохуш, иштта и дуьйцуш. А на самом деле, короче, цхьа пример ялайо шуна, кабельный интернет йолу стаг вуй, кабельный интернет йолу стаг. Цунна иногда бывает, короче, до тест ечу хенахь, полностью хьагойтуш хуьлу, а хьайохуш вообще, хьан чохь хьан компьютер лелочу хенахь, хьо до сайт открыть ян гӀиртичи, кхидерг дан гӀиртичи, хьуна и сайт открыть ца йоло. Юха ма аьлла, тест чу волахь, вроде бы интернет гойтуш ю, тест чу ваьлча, тест чохь полностью хьагойтуш ю хьуна хьайна хьайохуш ерг, но ничего не идёт. Кхетий хьо? Иштта такой вариант тоже, иштта система ю хӀокхахь. И хьан цхьа герз хьаоьцу, цуьнан данныйш яздина, и герз детташ ма вай, хӀара дика герз ду, короче, хӀара деттар ду ас бохуш Ӏаш ву. Ахь дитчи, короче, вукхун урон вукхо хьаоьцуш ца хилча, чот дуй. Иштта, короче, как, когда, как везёт, короче, дӀагерз детташ, хьайн кавех ловза, хьайн дог эца до, хьан массо а ма до, да. И самый важный момент ю шуна иза игра чохь. Ас бакъ а боху, дукха болчу наха эс деш хӀума дац иза. Хьан герзо шайн урон, шайн чу даздина долу уьш хьаоьцуш ца хилча, да, данныйш хьаоьцуш ца хилча, интерес вообще мало бывает, ала яц. ХӀинца, короче, второй раунд на трейлерном парке. Поехали. С АК-103 будем стрелять дальше. ХӀокху Евро Warface тӀехь цхьана ден чу ваьлла трейлерный парк чохь, законный результат елира суна АК-103-ций, макрос латин дуй. Дика хетар, къамел долуш, коьртах етташ. Чит юьйту аьлла, действительно, цхьацца болчара со читер ву бохуш дац, со я тӀехь цецвуьйш. Ваншотить олий цунах, ваншотить дика до АК-103-но. Макрос латинчу тем более. Аса кхусс кхунна. Ай! Але, цо динарг дера вала хьайн, луучу дера вала. Хьакхойсина граната, да? Ассаламу алейкум, Дауд, кхечи со хьан стриме боху. Ва алейкум ассалам, Зелим Амхадов, марша вогӀийла. Да, селхана дуьйцу сагатдеш ма вара хьо, со хьан стрим шуьйхи яхьа, со вогӀур ма вара бохуш. Зелим, вай стрим АК-103-нах лаьцна ю, Евро Warface чохь, гӀазкхи Warface чохь результаташ муха дика хуьлу шиннах. Короче, цхьацца болчара эр ду, хьо цхьа цигахь ву, хьуна уллехь сервер ю, короче, сервер миччахь ялахь, короче, игра браузерный ду, хьан интернет главный дика ма яй хьан, хьан интернет дика ю, тӀаккха браузерный хилча хьан ловш волу игра. Там особо роли не играет, короче, сервер, сервера гехь ялахь дац, бехк ма белла иштта алан. Это вина, не твоя вина, ала вер со дуй. Вообще-то, цхьана и хаттар поднять деш суна цхьана форумехь гина дац, почему не увеличиваете пинг Warface аьлла, да? Мы победили. Ас ма боху хаттарам цигахь со хӀоттийча дац, но на эту тему, короче, пингех лаьцна Warface, Раунд начался. Цхьанне форумехь дуьйцуш хезна дац суна. Очень надеюсь, баха дезара, да, ма тӀейогӀучу ханна цара оццул миллионами чу, нах чу бовлуш игра ма дай Warface. Пинг нис йийр ю аьлла хета суна, дуй. Так, иццера граната кхоьссира кхуьнан первый раундехь. ХӀинца и хьа цхьаъ йохуш ву. Во! Во! И вара шуна вайн хьалха граната кхоьссира. Ой, паргӀатваьлла со, шолгӀаниг ожидать ца вира ас. Дауд, дера варий вовшийн поддержка ма езий вай, гӀазкхел оьшуш ма дац вай боху, суна дукха еза и АК-103, дика ю хьуна, карьерзе. Карьерзе я еза и, хӀа. Нис боху ахь, карьерзе еза, къамел дац. Да, ма, и дан гӀерташ, вовшах гетталуш ду вай хӀинца. Так, 1-0 раунд хьамаьккхина вай. Сюда, врача! Меж ма бийца тхан муха бу, меж баккхий нубаш болчух тера ду, кхин особо ресет ван сагатдеш бац, и кӀентий чисто фрагашна тӀаьхьабевлла лелаш бу. Значит, им всё равно, что мы выиграем или проиграем. Поэтому здесь каждый сам за себя бахар. ХӀинца с правой стороны хьовсур ду вай дортхий. А то, ого. Цхьаъ вогӀуш ву хьуна. Точно. Хьан гучувал? Букъ ма тоьхна, ма вогӀур ма вай. Когара шумный, бесшумный матч ю, дицбелла вайн доттагӀий. Нормально, цхьаъ хи дӀаваьккхи вайн доттагӀий. О, шиъ а дӀаваьккхи. Так, кхин цхьаъ ву вай. Догахь вежа лаьтташ кхин цхьаъ ма ву. Метте вай кучаш ларийчхьана. Я дерриге чисто хӀара ду аьлла хета суна. Во, иза дӀаваьккхи, хьажа, мел генарниг дӀавоккху. Макрос 103 мел дика ю хьала, 23 ловзе. Вай барур маржер лоьлла, вай пингций, короче, етташ, вай деш дерг гуш ду-кх шуна тӀехь. Цхьа дукха фрагаш йинчу санна къамел дай ас. Вай ма яц йиъ бан. Виъ таг бан вийна ма вац вай. Ну, нормально, короче. Тхо вуьшта тхо я дац дукха. Цхьаъ лоьхуш ду тхо тӀаьхьаре висина волу. ЧӀогӀа дӀатебба и кӀант. Къарлур волуш волчу тера дац и. Делахь патруль массо а гӀо гучувели. Цхьана ву и меттехь ву иза. Аха. Яхьар со вен ма везий. Давай, тӀе яхийта массо а вахар. Гранаташ кхийса. Мед, вала рес йий ахь цхьаьна. ХӀокхуш волавеллера, хьажа дог вежа таг ву. Мы победили. Врагу не удалось уничтожить объекты. Нормально. Когда проходит даже день без АК-103, уже бывает сложно с него стрелять. Во, дикерон. Да, Зелимхан, хьо бакъ ву. Марзвелчун герз карара дӀадаьлча, тамашийна ма хетий. Я никогда не играл с макросами, но могу по головам стрелять метко, я не профи, но получается норм. А, макрос кхин особо роль играть еш, хӀума ма дац, ахь просто лаг тӀе таӀа доккху ахь дац, ца волуш. А цхьацца болчарна гина ван цхьа иштта. ТӀе хӀинца со тӀе таӀош дӀахоьцуш ву со, дац. ТӀе таӀош пӀелг мышки тӀе ца теӀа ву, ахь иштта тӀе таӀа бой буьту цо ахь и хӀума дац, цо ша деш ду, и ду кху цо заменить деш ду цигахь. Кхин особо макрос къаьхьа де дац. Защитите стратегические объекты. Хьоьга зажима ца йоьттуьйту, с перерыва йоьттуьйту хьоьга дац. И аьлла хета суна. О, короче, хьо макроси ловш хила чу ду. Counter-Strike чохь ловш чена дац. Аьлча тешар дац, зажима ца етташ дац. Та-та, та-та, нах, коьрта хӀокху патрон бухуш дац. Дукха фрагаш яра, цу чохь цхьацца болу кӀентарш дуй. А, иза вариант. Хьажа до снайперин уллехула тӀехвуьллуш, дӀаваха со вара хьуна вежа лаьтта бохуш. Ульяновск Паша. Кхета со хӀинца санна хӀума, суна хӀума ца хета макрош хьайна хилча боху. Я, верза. Фалле. Иштта воккха муьлхха ца хилчий дацара, бакъдерг аьлча. Во. Хен дӀалуьйсуна хьуна со ваша. Со ваша аьлчи фейс смерти аьлла. Лицо смерти перевод дича. ЦӀе йолуш нах ву со тӀаккха виснарг. Вообще чӀогӀа хила везаш ву шуна хӀинца. Ша смерть шеца йохьуш дац, вохуш волу меттехь смерть долуш. Оццул чӀогӀа соответствовать деш ву вац, хьовсур ду-кх вай шайн никан. 8 секундан йисна бакъдерг аьлча, и ца йийцчарна. Ва бихки. 4-0. Задание провалено. Они взорвали бомбу. Провалено, бо. Установите бомбу. Да, Зелимхан, главное, читерш ца хилчарна. Раунд начался. Коьртаниг и ду бакъдерг аьлча. Бомба взята. Читершна дуьхьал ловш хаза ца хуьлу. О, дога еду цара лоӀдош. Мама, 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 граната. Ходи оттуда, ходи. Бомба установлена. Ларлуш ца ловза хьалкха. О, опасно ду. Вай мед. Ресет вийр волуш вац цхьа а. Хьайна ловзалахь ларлур ву-кх. Так, цхьаъ висна, цаьрга. Уьш хӀокху декъе гулдина Ӏаш ма ву, мичара хьайиттина цара етта. Так. ХӀун дийр дара, бомба ваийна ма боху суна. Бомбанаш ваха йоьхкуш, хӀунда хьаяха буьллу дала, кӀентий, представь, да я. Молодцы. Кхин шанаш яцара шу бакъдерг аьлча. Кхин ваха юьллур. Бомба взорвана. Победа за нами. Кхин ваха юьллур яц. Установите бомбу. Стат вон ю олу, стат вон муха со олу читтар чу а волий, 09 вогӀуш волчу. Да, иза бакъ ду. Читтарш да нахера буйтина игра чу. Бомба потеряна. Бомба взята. Игрок с бомбой убит. Ду, да, ладно, я иду. Алекс, са кхочуьйтуш вац, ахьа дукха хьалха а ваьлла, я вал хьо. Со хьалха валийта. Во, Аксель. Дикка ели ам, молодец. Фейс смерти аьлла, ца боху, мертелли дагӀалой. О, что инш деш, Все бойцы противника убиты. Мы победили. Вал юй, цул гӀули тухуш хета суна. Як 103 лелае. Давдар, хьан баьккхи меттиг, кӀентий? Гришин. ГӀазкхи Warface чохь Дауд на четвёртом месте. О, это редкость, ребята. Я вообще удивлён. С моим жёлтым пингом тем более. Асвал дика ю, къамел дац, Асвал тоже карьерзо езаш ю, Зелимхан. Асвал макрос титуш мел хаза ву хьай хьуна, цуьнан цхьа жимма урон яц, шайн йолуш йолу урон, надеюсь, иза а байна кхин хир яц цуьнан. Ас хӀунда боху, цхьацца долу герзаш, дӀа тӀаьхьаваьлла хьаьжча, примерно хӀиттийна уронаш ма яй цигахь. Например, реально долу и герз шиъ калашник ахь дӀатоьхча, цаьршинна цхьатерра урон хуьлийла ма дац и. Может, цхьаьна где-то патрон чохь порох кӀезиг нисделла, дукха нисделла, и чуьра выстрел цуьнан мощный хиларе терра, цунна, соответственно, урон хир ю цуьнан. А хӀокху чохь а цара цхьа танкехь цхьа стандартный, короче, хӀора герз чу хӀиттийна. Манза, Асвалли АК-103-ний хьаьжча урон кӀезиг ю, по-моему, игра чохь. Но, макрос титухучарна къамел доцуш, короче, хаза гӀуллакх туьйху. Так, трейлерный парк тӀехь кхин ца ловзу вай? ХӀинца кхечу карти юкъа гӀур ду-кх вай, да. ХӀинца муьлха гӀур дара? Стоянка, нефтебаза. Мосты, депо, лес. Так. Переулки, чёрное золото. Посёлок. Посёлок вай дагӀар. Рынок, авиабаза. Ангар, Африка. Бункер. Бункер тӀехь левзина моьттуш вац вай. Цхьаьний ловзий вайш, игра чу волу вайш. Зуламан. Вай дӀайоьдуш стрим ю, тӀаккха цхьаьний ловза лерина яц, цхьаьнцций ловза лерина яц. Чисто, цхьана сахьтана иштта хан билгалъяьккхина дӀайолийна яра хӀара. Вообще, хьовсуш болчаьрга карладоккхуш боху ас. Может быть, кхин цхьа раунд яьккхина ас. Стрим дӀаерзо там бу аьлла хета суна. Давай. Скрытые переулки доьду. За снайпера ловза. И вал за бонусы майнца, эца дагахь вац ца ву. Ас вал Евроварфейс чохь 41 тысяча дӀаделча, навсегда юкъа со ваша. Новости ю хьуна. Вай хӀокхахь 40 тысяч, 50 тысяч луш. На месяц оьцуш Ӏаш ду. Дера ю Евроварфейс чохь ас вал 41 тысяча ахь дӀа ма деллина, навсегда ю. Муха хета хьуна? Муьлха герз гӀоле хета хьуна за снайпер? За снайпер ша дерриш а ду-кх лакхара уровнаш ерш герзаш дика. Важа цхьа туйнаш детташ ерг яц, иза ца йийцчхьана. Раунд начался. Бомба установлена. Так, 4-2 йолуш юкъаваьлла со хӀокхе. Вай хьалха ду. Так, хӀокхахь вайн результаташ йичи интересно хир дац. Вай кхин хӀума дан деза, вай заново с нуля дӀабуьйлуш болчарна юкъадовла деза вай. Вай тӀаьхьарий раунд я лууш хилча, тем более, дӀа юккъера дӀаволуш хилча, интересно хир дац. Евроварфейс муха доккху ца хууш Ӏаш ву со боху, дика-м хир ду цу чу ловш. ДӀаваллахьа, со ваша, Евроварфейс, ас хаздина хьо чу валахь, Даус, короче, бохуш, хьийзо там боху хьо шайн кланехь. Сан цӀе ца йоккхуш чу валлахь хьо вовшахчарна, ас эр ду хьуна чу муха валийта. ХӀунда аьлча вай кланехь а ма бай, Дауд, и ша берриш Евроварфейс чу дӀамарзбина ваьлла-кх хьо бохуш, цхьацца берш беза боцуш. Так. Последний, юха посёлок тӀехь йоккхур ду тхо. Сиха денлуш волу карта дика хета суна. Стройки гӀо боху Жабраилу. Ну, давай, Жабраил, хьал, упс, юкъа вахана велира-кх со. Ваха гӀертачун вара хьуна стройки. Ма дац. И хӀунда бахьа со кланехь вац? Кхетта хьуна, Жабраил. Со хӀун ала гӀерташ вара? Такс. Дагардели суна. Раунд начался. Зилим хьан хьоьга цхьа хӀума ала гӀерташ вара со. Хьо интенсивно комментатор ма вай вай, цундела хьоьца цхьа разговор дара вайшимма дӀадуьйцуш. Дагардели суна цхьа хӀума ала гӀерташ. Цига граната кхоссийза, Аллаху акбар. О. Сигара хьалнитто чукъваьлла. Обновленеш дӀайолий. Хаска вархой. Сразу цхьа хӀума дала долуш ду. Вас и заметить. Граната цхьа тамашийна оьккхуш мел чӀогӀа дика ца хуьлу, хьала непривычно хуьлу хьуна. Короче, хӀокху чохь уьш 70-70 боьлхуш бу тоже. Цхьа а хӀода яц. Цхьа а хӀода яц. Юкъа нисвелла моьтту суна вай читершна. Дера велла. Читершна юкъа нисвеллийта моьтту суна. Осторожно, граната! Гой шуна, иза мах хан аьлла шу деш дерг. Иштта дӀа чу бовлий дац? Вообще безнаказанность, наказанность, ничего нету. Шай всё распустились, да, нормально, шай ойхьа, санде, я кацалош, шай чич ловзош. Хьан нерваш, хьан просто сийна цӀе летта, хьан ловза ца велла, хьан онкар ваьлча, цхьа а чот хилча нах бац хьуна, да. Лер бац. Хьан шайн ловза еш, дӀа Ӏаш бу. Хала атта цхьа копейкаш, шайна хене бовла доцуш долу копейкаш вовшах а тоьхна гӀазкхаш. Оьцу герз, ой, чит. ТӀаккха цунах, короче, шайн хаза чохь расслабиться а дай, даха, шайн наслаждаться а деш. Лаг тӀе мацца стагӀа до коьртах кхеташ дика ма хуьлий. МС Хан аьлла гуш ву шуна, автошот. Сразу невооружённым глазом гуш ю-кх цигахь цуьнгахь автошот. Дера ю. Против гранаты нет приёма, если нет арматуры. ТӀаьхьа ву-кх. 3 и 7, 86, 87 йоьдуш ю раунд. Всё, 3 и 8 ю. Ладно. 10, 8, 7, короче, раунд. Церан дукха йолуш, хьан юкъаваьлла иза. Проиграли мы. Клан развалиться дина тхо, пока ваха дагахь вац цхьанний клане. СадоӀуш вогӀу вуй? СадоӀа, дика хир ду хьуна. Атта хир ду хьуна. ХӀо дан деза вай Даудин клан хьалайоккхуш. Вай кланна хӀумма тӀаьхьа йисина йогӀуш яц хьуна, баркалла, Зелимхан, клан лаккхахь ю хьуна, Халифат 95 хьуна, юьйцуш ца хезна моьтту суна. Warface чохь чӀогӀа известный клан ю хьуна. Цхьа, короче, авторитет аьлла, цхьа, хьуна цхьа моттийта, цхьанне, вообще цхьанне хӀума моттийта ца бу ас. Халифат кланна развалиться деш, тӀаьхьарий хенахь. Вообще развалиться дина дац иза клан. Йинчхьана дуьйна законно, активно ловзуш хьайогӀуш клан ю. Так, кӀентий. И тема дӀайоккху вай, вай хӀинца АК 103 тӀехь юха догӀу вай, дац. Проведём итоги, как говорится. Евро Warface тӀехь цхьа 6-1, 6-5, короче, 8-8, итого цу чохь йолу результаташна я очень доволен, чем на результате, короче, русский Warface чохь чул а, да. Довольно хӀунда ву аьлча, уггар хьалха читерш бац, хӀинццехь бан марзбелла бац, и чу Евро Warface чу халявщикаш бу, гӀазкхий халявщикаш, короче. ГӀазкхий Warface чохь банаш етта ма йолаеллай вай, тӀаьхьарий хенахь шуна ган ма гира цхьа скринаш яра-кх яьржина. Целый кланашна тӀехь банаш ечу. ТӀаккха уьш дехьа бовлуш бу, и чу кланаш создавать еш, и чохь законно халяв ю. Сразу клан создать ян хала дац, сразу дон эца хала дац, хьо галочка дӀаволалуш, хьо чу волуш лаьтташ, тӀе ахча а кхоьссина, хӀокху Евро Warface. Аьлча хӀокху гӀазкхий Warface тӀе а ма дуьллий вай ахча, иштта дилла цхьа а проблема яц, хӀокху тӀе ахчанаш доьхкуш лелла волу тагана. Дехьа а валий, тӀе ахча а кхоссий, уггар ду бохуш долу геза массо а ма эций, раз, али клан юкъа гӀо я. Эцу нахосто, короче, цигахь бат дӀайо, плюс чит хилча дац, тем более. Со хӀун ала гӀерташ ву, эцу нахана юккъахь, короче, хӀинца ловза а левзина, юха эцу нахана юккъе хьа а даьхкина, гӀазкхий Warface чохь а левзина. Вай итогаш подвести йича, провести йича олу цунах, гӀазкхий дешнаш дицлуш ду вай, хьалха ма-аллара. Я вообще разочарован ду-кх вай, да? Дауд, хьуна ловза ца хаьа, дӀаса, короче, нагахь санна аша боху, ас юха а боху шуна, Даудин ловза ца хаьа. Но ас хӀара стримить ца деш, ас цхьа видео ца йоккхуш со ловзучу хенахь, 4 шарахь компьютер хьалха вахьа а хиъна, ничего себе, жимма ловза а ца хууш. Короче, хир ма ваций со. Со бад дӀа а еш, Ӏаш ма вой цигахь. Вообще видеош ца йохучу хенахь. Ну, хӀара видеош йохучу хенахь, чё-то сайн къамелаца отвлекаться деш, сайн ориентироваться ца деш, хьо тап аьлла ловзуш, хьайн ориентироваться дина къамел деш ловзуш, цхьатера ма ца хуьлий, доттагӀий, бехк ма билла, ца хуьлу, цхьатера ца хуьлу, кхетий хьо? Тап аьлла хьайн ловзучу хенахь, къамел деш, шуьца шу поддержать дан гӀерташ, короче, хьоьжуш волчунна интересно хилийта видео, къамел ца дичий ца волу. Иштта ловзуш, вуьшта ловзуш, цхьатера ца хуьлу, тӀаккха, короче, игра дӀа ца доьду, одним словом. Къамел кхин дах ца до ас, хьоме доттагӀий. Дала мукъ лахь, кхидӀа вай АК-103 карьерзо хьовсур ду. Кара йоьрзуш ю вайна хӀара дуй. Я был ослеплён баьхчунна а дайна, хьалха ас хӀара хӀунда ца лелийна ца хаьа суна, макрос, тем более, чӀогӀа хаза кхеташ хилла хӀара. Иштта, яркъ АК-103 яккха лерина йолу стрим, хьоме доттагӀий. Именно хӀокху АК-103-на хӀара стрим йоккхуш воккхул хан йойуш, типа цхьа отдельно видео яьккхина, и хӀунда чу ца кхоссара аьлла шуна хетахь, дӀабоху шуна ас, доттагӀий. АК-103 ведущий герз ду Warface чохь. Хьан муха баьхча ведущий герз ду хӀара, урон дика йогӀун. Вообще, среди оружий дац, мощный герз ма дай хӀара. ТӀаккха дика тухуш хилар, хьуна тоха желание хилар, и дика ду, кхетий шу. ХӀинца вай желание кхолла а елла, Дала мукъ лахь, кхидӀа вай АК-103 лело хьовсур ду, наггахь вай мед лелор вай. Шуьца Дауд вара, хьоме доттагӀий, хьовсарна баркалла шуна, шуна хан яьлла, вайна хан яьлла, тӀаккха кхидӀа стримаш йохур ю вай, Дала мукъ лахь. Шуьца Дауд вара. Нагахь санна соьгара шен цхьа там болуш хӀума делахь, къинтӀера довла. Хьовсуш болчаьрга, со мел волчаьрга доккха салам маршалла ду. Къаьсттина хӀинца чат чохь язъеш волу Зулимханега, Жабраилега, кхин мила ву цигахь вай? Тап аьлла Ӏаш хила там бу кхин. Короче, массаьрга доккха шуьга, доттагӀий, доккха салам маршалла. Шуьца къамел дерг Дауд вара. Хьовсарна баркалла шуна, гур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум.